Tuni khalah Bawipa nangmah in thangṭha zet thei le caan ṭha caan sung ding um zet in nun pe le sa ruang khalah Bawipa na min kan lo thangṭhat. Nangmah Thlarau Thianghlim sawn in kan nunnak, kan bulpak, kan nunnak cio ah sut lo le zep lo Bawipa nun phuang lo le sal hram aw. Na hmin zaangfahnak kan lo dil. In zirhtu kan siapa nunnak khalah Thlarau Thianghlim Bawipa huham cahnak run pek le sal hram in khalah na hnenah zaangfahnak lo dil le sal in kan caan kuan hmuahhmuah na sunlawinak in run hram a seh. Jesuh min thawk lo zaangfah dil in thla kan si Pathian. Amen. Nizan kan sim zo bangtuk in thawknak Bible panga kan rak ti ding. Atu ni si le. Na um mang sawn ah. Na lo khale an ngan dan dan zet in kan ngan men ṭhih pei maw? Pa le tlangval ti khal um nawn lo ti tum cu hi. Cule ngan lo kan nei lai maw? Joshua e. Sia Joshua kha Luka kan bek pei cule pakua khim ciah ding. Lungawi um nasa, nizan ka ti bangin, tuikum kan camping hi hmun dang camping ai in nuam zet in ka thei. Ziangahtile a mal dah kan mal ti. Hi tuihsun ah hmaisabik ah, Pathian thu kan ruah tlang dingmi ah, muang tete kan ngan pei ti. Thei tuk pei maw? Pianthar ti hin kan thinlung ah a lang bik ko lo ka ti. Kan ram ah hin 1970 tiang kam in pianthar timi a thawk ei maw? Tuah 2013 kan thleng thar i kum ziangzat thei thang? Kum 40. 40 le kum kiangkap kan rei thang, kan ram piantharnak hi. A cuih dan khalah cun piangtharmi cu an rak um lo ti khi si lem loin piangthar timi ṭongfang i kan hman tlangpi deuh kan ti pei cu ti. Keimah i thu ah vun rel dawk sehla, kei kha 1984 ah Pathian duhdawtnak ti piantharnak timi ka co i, kannih lai ah in piangthar timi hi kan rak hmang ve kannih khua lai cu. I 70 kiangkap, 80 kiangkap tiang ah hin kan ram ah ka piangthar timi hi ningzakza a si. Asinain 1990 hnu lamkai cun ka piangthar lo ti kha ningzak sawn si. Si lo maw? Piangthar timi cu ngaingai cun Mizo ṭong deuh si ti. Kan ṭong te ziang kan ti ding? Hrinthar, asilole nunthar, asilole nunthleng aw kan ti pei cu. Asinain piangthar timi hi kanmah ṭong lo le kan pom thlang ko tu cu. Hi Mizo ṭong thim i thiam lo khal in kan pom thluh ko kan thinlung ah. Hla rengreng khalah na piangthar ding a si ti kha si. I piangthar timi ṭongkam hi tuni ah himi kiangkap le 70, 80 hrawng ahcun ka piangthar timi hi ningzakza vek hin a um i miphar a tluk i rak hmuh khi si. Sinain tu 90 ihsin atu kum 2013 lam ahcun lamzin tlem lo khal in ka piangthar ti si thluh cu. Si lo maw? Tuah USA thleng zo a hmin cu ka rel lem lo pei hi, video le nan zaihsak pei hi. A rak theih pang ah. Aw, lungsit thiam zet kan ram i kan rinsan zet, Mata Mawi ruang rai ṭha ka tuak tak si. Falam minung cun mipa mawi an rak timi si. Falam ah tette a ṭha ding. U le nau pawl, tuizan ka pianthar i voi sarihnak. Bawi Jesuh i voi sarih rua thi. Si lo maw, tawa cu kan piangthar tam tuk ti. Si lo maw? Ti nunah sawn lamzin tlem lo i ri le hawr khal i a kawm i kawm dah lo khal i ka piangthar ti si. Voikhat ta cu 99 kum ah Falam ah crusade kan nei Presbyterian biakinn ah Pathian zaangfahnak in zan 50 le zan 9 kan tuah i kan duh so. I cumi ṭum ah kan veng kha khimi Turbung zik ta sakte khi si, Vankau veng ah khin kan um i, khawm dingin kan veng pawl ta thawn kan sungkrual kan suk i, kei khal le ka neihsun te nek paih te thawn ka vung pok le. Tlangval pahnih khai Falam ka tia zin ti kan neihsun, kan zin pakhat neihsun khi an tlem lo pahnih. Ri ngai ngai hin hung so i, theh men men si lo, zin thawh phan hung so ding lo. Kan vai ti su i, rit men miak no tak ding. Theh phai zu i, cu tawk deuh lai. Theh pha zin a nun thawh hi. Cawte bang theh phai zin thawh. Mizo pawl cu nunau tla hi sim le zan khalah Bible te maw, hlabu te maw an keng si le, biakinn feh ding sual an ti. An capo nuam lo lo, mipa pawl. Khawmmi sual, Pathian mi sual an ti. An zoh lo. A kian ta, an kian. San ziang tuk fala fel a si le ta, ziang tuk fala ṭha a si le ta. Bible maw hlabu te keng lo i amah lawng a vak si le cu, an ti, an capo. Bible keng le hlabu keng khi an upat. Kan i Laimi cu si lo. Bible keng khal ṭih cuang hlah, hlabu keng khal ṭih cuang hlah, nekpaih khal ṭih cuang hlah. Pastor a si ti khal thei cuang hlah maw? Ri tu an ra so kha e, hei hi cu tuksum dah sual ka ti. Zin kap ten ka rak kian. Cui kian cing cu ka liang ah bak ti. A keimah tete man miau ah ka si te cu. Ka vun zo i kan thei awmi si. Oh, siapa nangmah maw? Ka lo pah pang. Ka lung cu awi bak lo. Pah hrim thei ro ri ka lo pah pang. Siapa khui nan feh ding. Crusade kan nei kan khawm ding, rak khawm ve hngen uh. Siapa rak khawm aw. Pathian caan ṭha in pek le rundamnak ka lo zirh lai ding. Rel min thei thiam maw? Lamzin i tlem lo zuri pa khan rundamnak zirh i ngam tuk sawn. Ka rel min thei thiam cu. Tuisan cu ka piang thar lo ti hi ningzak dah a si lo. Tuini khalah ka piang thar lo timi kut thlir lo ti sila a thlir nan tam ka zum lo. Har thluh ding ti si. Cia ya na ra lo ti sehla na rel dingmi ka thei. Ka baw ah. Tuni ah pianthar thu a thei lo zohman kan um nawn lo ti. Kan thei thluh, kan zir tam tuk. Leilung in cansan zotu kan Laimi nunau i Pathian hnaṭuan uar um zetmi, rinsan zetmi, siamah ṭhumi nan thei dah? Um no zet in in thihsan i poi zet. Ani hi kan Laimi nunau crusade camping nasa tak i tuah theimi. Kan Lai nunau ah cun rinsan um tak si, mawi ta mawi. A fel ta fel. A Pathian thu sim ta an nasa lo. Cumi a dam lai rak ṭong dahmi ka thei. Camping ka zir i a ti. Ka zir, ka zir, ka zir, ka zir, ka zir i, nan fiang maw? Tiah, sudu nan nei maw? Ka ti. Falanu pakhat a ding i, sayamah, haikung na suai hrih ual lo, in ti a ti. Ka thei thiam a haikung suai ti cu. Yes, haikung suai cu. Camping tuah tinten a ci, ya si? Sual. A kung, kung ya si? Misual ti. Cule a rah, ya si? Sualnak. Hi pathum kha zirh cio si tikah a rak bai hlah. Haikung piang an suai himi ya si, haikung. Hi yang sual a ci, a kung misual, a rah sualnak ti kha rak bai hlah tuk tikah. Vei hnih hrinnak Bible rori um ciami si. Curuangah pianthar timi asilole nunthar timi asilole nunthleng timi asilole Jesuh neih timi maw? A phunphun in rel theih kan teh ti. Rundamnak a cotu, culo a phunphun in. Silole hitawkah Pathian duhdawtnak ṭha te thei ngahtu kan pi le kan pu san lai ahcun Carson te, Siangbawi te an ra tikah Pathian thu an rak sim tikah piangthar ti thu an rak sim lo. Piang thu an rak sim. Jesuh zum aw na. Si lo maw? Pathian tuahmi ram na thei ding. Jesuh zum awla na fim ding, na ṭhangso ding, na lian ding, na dam ding timi thu an rak sim. A rak zumtu pawl in zu le sa lakah hremnak nasa tak lakah Pathian an rak zum ih tipil an rak in, piangthar ti cu an rak thei lo nain an rak zum tikah Pathian ram an thleng thotho ding. Si lo maw? A reh ahcun hlanlai zumtu piangthar timi ṭongfang thei lo lawlaw pawl khi hell ram tla dingah kan ruatsak thluh. Cun a bangah Pa Cawngkham pawl tla khi si lo maw? Kualkhuanak tla kan um ruri ding. Pa Cawngkham thuanthu nan siar ko ding. Pathian a rak zum pek ah ziang tlun rak tuar. Ziang tlun an rak hrem. Si lo maw? Pu Thang Cin, Reverend Thang Cin pawl ti ziang tlun rak tuar. Ziang tlun rak hrem. Ziang tlun rak zonzai. Pa Cawngkham tan cu Bualkhua ah ziang tiang an tuah. Cirhpi um ti si lo maw, tu tiang ah. Zohman thlo ngam lomi khuasia tom umnak, khuasia pawl huai taktakmi, ṭihnung zetzetmi ummi cirhlupi kha Cawngkham in thlo sehla, khuasia pawl in tuah maw ngai sehla, that ngai sehla, thi sehla tiin cumi cirhpi kha lo ah an pek ti si. Lo ram ṭha an pek lo so khaw. Anmah khua pawl lo ram ṭha an tuah, an tuah ih, cumi zohman thlo ngam dah lomi, cumi feh ngam dah lomi cirhlupi kha Cawngkham in thlo sehla, khuasia pawl in tuah maw seh, that seh, thi seh ti kha an duh ih, cumi an pek. An nupa an thla an cam ih, lo an vat ih, an ur ih, lo an tuah tikah an vailim kha hi tia tia si ti si. Thlo dah lonak ram si ta rak ṭha tuk. A ṭha tuk lawmmam ih an khua pawl kha rawl an pek ciammam tikah, aw, Pa Cawngkham zummi Pathian hi Pathian nung a si, tiin minung tampi Khrihfa an rak lut lai ti si. Ka rel duhmi sawn cu kan pa le pawl an rak zumzia khi zoh ding. Cumi dinhmun tu ni ah kan ram ah thleng sehla kan ngam tak pek. Kan ngam lo ve thei zo ti aw. Annih cu tiang nia zo Pathian an rak zum. Sa pianthar timi ṭongfang um hrih cawng lo nain cu pawl hi hell ram an tla ding kan ti ngam pei maw? Ruah ding tampi um maw? Kan ti ngam ding maw? Ralṭha tak cun kan ti ngam men thei ti. Khalam kha kan rel duhmi si lo. Curuangah pianthar kan ti rero mi hi kan pupa san ah cun pianthar timi kha ṭong a rak um lo nain zum ti si ko, cohlang ti si ko, si lo le Bawipa dungthlun tinak si ko. Zosi Jesuh dungthlun duh keimah an rak ti si ko, an rak thlun. Thih tiang an rak thlun ngai. An inn tla an rak suahter, an beel pawl tla an rak long, maw paisa tampi tla an rak cawh, a vuak tla an rak vuak. Pa Cawngkham pawl tla an rak vuak so. Reverend Thang Cin pawl tla an rak vuak nasa. Khua tla an rak vuak. Tlunlam bawi tiang den sen thlenter. Tuihsun ah kannih kan Pathian zum ziang khuitawk hman kan thleng ual lo ti. Zohman in thawi dah ual lo. Kannih kan tuarmi cu, "Khui, ka piangthar na ti ziang," ti, ti men fang sual kan tuarmi. Tuar va tlak lo ve ti aw kannih tuarmi hi. Rel tlak pakhat hman lo kannih pianthar hi. Tu kei dah Pathian hna ka ṭuannak le ka piantharnak ruangah pakhat hman rel tlak pakhat hman ka thei lo. A zahthlak lam ti aw. Zumtu pawl ziangtawk rak tuar, ziangtawk hrem an rak tuar, dungthluntu pawl ziangtawk rak tuar, zo aw, Johan siar lo, martar an si an thi thluh. Mihrek nam in an sat, mihrek lingtel in an thlai, mihrek fei in an khawh, mihrek ziang si, sabun in an zual ih ni ah an pho car that maw? Sabun in nuam tete rek that, te khat rek that si la maw? Sabun uih thupi thawn an tuam, an zual. Cucu nuam tete ra car, ra car, ra car, ra car ih nuam tete thih hi men. A rek kha ziang an tuah, lungdawn rak phom that ih. A rek kha ziang an tuah, an nguang tla an tan sak. A rek ziang an tuah, an vun tla an rak ip sak a ti. Aw, an rak tuar dan hi. Tuni nang le kei kan tuarmi ziang hman um ual lo. Ka rel duhmi sawn cu pianthar timi ṭongfang a rak um hlan khalah hin piangthar timi hi a rak um ṭheu. Si ko lo maw? Zum, Jesuh nei, Jesuh dungthlun, Jesuh hrangah nung ti kha a rak si ko. Ti kha kan thuhmaihruai ah nan ten vun rel ta duak ka duh. A pakhatnak ah, zo in kan pianthar dingin duhsak? Pathian in kan ti pei ti maw, thawi zawng in. Timote kuat khat, bung 2, cang 4. Kan Falam Baibal kha cang 3nak ah ngan ṭheu kha kan zoh kha leh pei. Zo in kan pianthar ding in duhsak ti le a pakhatnak ah Pathian in in duhsak. In duhsak kan ti maw? Kan ṭong a hman ko maw? Duhsak timi hi. In duhpi, in duhsaktu, si lo maw? Timote kuat khat, a tumpi 2, a fate 4, hihi Titus tio. Titus tumpi 2, a fate 11 in 14. Cule Peter cakuat pahnihnak, a tumpi 3, a fate 8 in 9 tiang kha kha Bible ta kan kau pei cu ti. Zaten siar tlang thuar ko sila nuam ding ka ti a. A ṭhen in kan ṭhen pei. Himi hi Mate group pawl in siar sak seh. Cule Titus tumpi 2, 11, 14 kha Mark group pawl in siar sak seh la. Peter kuat hnih bung 3 cang 8 cang 9 kha Luke group pawl in siar sak seh la ka tiin kan rang deuh men ding ka zum. Himi Mate group pawl kha a fate pathum in nan siar le fiang ding kan Lai Bible ah cu, kan Falam Bible kha pathum in a ngan thawk i pali lawng si le cu fiang lo ding a thei. Pathum in kan siar pei kha Mate group hmuahhmuah kan hmuh le camai yang si. 256 kha kan hmuh le kan siar hnik pei. Cutin nan tuah le a ṭha, cule mi hmuahhmuah thutak thei hai seh, cun nannih si hai seh, tiin. Kha, um rih lo, nan hmu cim rih lo bang, nan ngan lai tawn maw? Ka rang deuh, sorry, sorry, ka rang deuh. Nan ngan phu le kan kau ta pei mi. Tuni ah kanmah in rundamnak timi kan duh tla si men thei, duh lem lo tla si men thei, hi camping hi kanmah duh rori ra tla kan si men thei, fial ruang ra tla kan si men thei, a kiat a na lo. Nangmah te na ra le tla, an lo fial le tla, an lo tul le tla, kan pianthar dingin Pathian duh. Pathian kan pianthar ding a duh so ko. Caan tampi kannih kan duh lem lo pi ti. Nuam, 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 nuam ni ko poi a ti. Pio, pio ni, pio, pio te, pio, pio ngai e tua ti ka. Nuam ten nung ding, nuam ten thi ding, nuam ten hell ram thek ding an ti. Poi an ti lo, leilung tlun ah a um thei. Sinain kan Pathian siang lo. Rundam kan si ding hi Pathian a duh. Piangthar kan si ding hi Pathian a duh. A khuak lo sim lo ding, kan Laitlang Falam peng ah khua pakhat a si cang mi. Pastor pakhat in zarhpi ni ah pianthar ṭhat lo thu, pianthar ruang i khuasung luhmuizi kuai thu, pianthar ruang i kawhhran ṭhen awk thu, pianthar ṭihnun le pianthar ṭhat lonak kha nazi 1 le khuai a sermon i a Khrihfa upa pakhat a piangthar ti si. Ka fiang thiam maw? Thi le nung in camping crusade sun zan kan tuah man i piangthar thei lo lakah piangthar dodalnak thu a simi a kawhhran upa pakhat a piangthar ti si. Timi cu a pastor pa in a pianthar ding duh hlah sehla, duh hlah khal sehla, zo in a pianthar ding a duh? Pathian. Pathian a duh cu. Ai, kei nih kan khua hmanh ah kan nauhak te lai ah, atu ah in Kalewa missionary a ṭuan, Reverend Run Thawn kan ti, Falam boxing ni tiah rak si dah mi si. Run Thawn na thei dah? Mino deuh nan si nan thei lo men thei. I Falam boxing hmunthang si cu sin ti dah maw? Cucu a piangthar cu. A piangthar ih, Jesuh na sim ka hiar tuk. Annih kha Laizo an si, kannih kha Thanhniar kan si cu. Laizo le Thanhniar cu phaluk pathum li lawng hatmi si. Leng awk thei kan ti khawm ta ta ti. A si. A piangthar lungawi tuk, Pathian na sim ka hiar tuk. Cun hi kha AG rak lut thlang. Nang hlan lai cun, cuih pawl, khai pawl, cuih kawhhran, cuih kawhhran te kha kan rak thei lo zet cu ti. Caan hman rak pek lo cu. Cucu ziang lo khan le, a ti, tangdor ten rai e, Thanhniar unau pawl, Thuthang ṭha sim ka hiar ih Jesuh thu ka sim ding caan in pek hram uh. Nang AG na sual a remcang lo ding an rak. Asile cu a ti, tlangbiang nan ti ve maw nannih? Ziang nan ti? Lailam inn kan sak ih inn hmaite ih, zial sin kan donmi khi. Zaute an ti ti, kha kha kannih cu zial sin kan ti. Khami zaute thing kan phah ih a tlangte kha kan tuah si lo. Kha kha ziang nan ti? Tlangper kan ti. Zial sin ih a tlangper. Thil phonak kan ti, thil zaunak. Culo. Kan khualai khami tlangper parah a ding ih, Thanhniar unau pawl, Jesuh in a lo duhdawt. Kan khuapa tlang pawl nak hmel volunteer par in kai lai zo an tu tiah. Kan i duh sawn cu, kan kawhhran hruaitu pawl tla kan pianthar hi in duhsak tla si men thei, in duhsak lo tla si men thei. Kan pastor in duhsak zet tla si men thei, duh lem lo tla si men thei. Kan nu le kan pa in duhsak zet tla si men thei, duh lem lo tla kan si men thei. A thupi lo. Kan pianthar ding hi Pathian a duh. Pathian sunglawi hram seh. Amen. Mi hmuahhmuah rundam si le thutak thei hi zo in a duh? Pathian in in duhsak. Curuangah ziang ruangah pianthar ṭul ti si le cu, Jesuh amah rori in thupi bik ih a simi si ruangah pianthar ṭul. Judah mi pawl hi radio vek an si an ti cu. Radio vek an si ti tikah radio khi cu annih vek kha ṭong lawng si titi. Radio an nolh dah lo tio. Rewind dah ngah lo tio. Kan ngai ih thurinnak ah Lai thuthang in an run than ih ramsung thuthang cuti, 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 motor accident cuti, cuti, mina cuti, si, vanmi minung cuti an thi, cuti vekin motor neitu si, an relmi kha, ei, kha tawte ka thei lo ti, kir thei maw? An rel vivo, an sim vivo ih theih ngah le theih, theih ngah lo le theih ngah lo. Radio cu ti an ṭong vivo. Judah pawl a vei kha ṭong lawng an nei tu si. Thil thupi lawnglawng a vei hi an nolh tu si. Kannih Laimi cu thupi lo khal an nolh ṭul ding. In sim khal, "Yeah," ti kan. "Yeah," timi cu nolh sal aw ti ai si. A hnak ta, "Yeah," ti hnak ta, "Yeah." Calo maw, kan ṭong a bawng lo tio. Ti tu e. A kon ti le, ti ka si. Ti maw, ya tin ti. Siapa, nan ṭong ya tin ti. Zeitin si a? Oh, zeitin si a? Yang ti le, yang ha, yang e. Khaw ti le. Kan ti ti. Nolh sal aw ti ai si. Judah pawl kan nei. Radio bang an ṭong rero ih theih le theih, theih lo le theih lo an ṭong vivo men ti si. Thil thupi lawng an nolh. Johan a tumpi 3 pate 3 panganak ah Bawi Jesuh in thupi tak ih voi hnih a nolh ruangah kan Baibal ih thupi bikmi cu piantharnak a si. Ha, Baibal kan siar pei. Pakhat lawng si lai ruangah kan zate kan siar pei ti. Johan a tumpi 3, a fate 3 ihsin 5 tiang kha kan zate kan kau hru pei ti. Lungawi nasa kan zate Baibal kan nei tu ih kan diriam lawlaw. Ka lung a kim lawlaw. Jesuh in thungai tein ka lo sim, zokhal hrinsal a si lo ahcun Pathian uknak a hmu thei lo ding, tiah a ti. Nikodemas in, "Ziangtin so a timi cu hrinsal a si thei ding? A nu ih pum sungah lut a ding pei." Khatawkah Bawipa Jesuh ziang a ti, "Thungai, thungai tein ka lo sim, zokhal hrinsal a si lo le vancung uknak ziang a ti, a lut ding maw? A hmu thei lo ding a ti. Hmu le lut kha dang vei hnih nawn so ko. A vei khat ah ziang si, a hmu thei lo ding. A netah ti le thlarau a hrin sal lo ahcun a lut thei lo ding a ti. Hmu le lut. Si lo maw? Kanaan ram cu na hmu ding nain na lut lo ding ti si lo maw si hnenah? Curuangah hmuh lawng si lo i a luh ih luh ṭul. Malaysia hmuh lawng si lo i luh luh ṭul. Si lo maw? Hmuh men lawng si lo. Lut, hmuh le lut um. Kha ka dawkah Bawipa Jesuh in thungai, thungai tein ka lo sim ti tikah Jesuh simmi thungai in si thluh maw? Thungai in si thluh maw? Thungai si thluh le hinah cu thungai, thungai tein ka lo sim ti bet lai cu. A thupi dan kha. Curuangah hi dawkah pianthar kan ti ko nain kan Lai Baibal ti cun Jesuh in thungai, thungai cun ka lo sim. Zokhal hrin sal a si lo le, ziang a ti? Vancung uknak hmu lo ding. A piangthar lo si le, vei hnih hrinsalnak tuah lo si le, Jesuh ah a hringsal lo si le, vancung uknak hmu lo, a hmu thei lo ding a ti. Cutikah Nikodema sin ziang a ti? Ziangtin minung cu kum upa hnuah vei hnih hrinsal cu si thei ding? A nu pum sungah lut sal tahratin a hringsal thei ding sawm a ti. Bawi Jesuh ziang a ti? Si lo, thungai, thungai tein ka lo sim, zokhal ti le thlarau ih hrinsal a si lomi cu vancung uknak sungah ziang a ti? A lut thei lo ding. Himi ṭongkam hi zo si ṭongtu? Jesuh si. Zo hnenah ṭong? Nikodemas hnenah ṭong ti. Ke Nikodemas thu kan dok pei. Nikodemas hi zo vek minung a si ti si le a pakhatnak ah Judah zirhtu Farisee bawi. Kan Lai Baibal ahcun a um lo ih, Hakha Baibal na siar le cun, "Nang Judah cawnpiaktu saya ngan," a ti. Saya ngan timi cu kan Lai ṭong a si. "Nang Judah saya zirhtu, saya tupi," Kawl ṭong te a si ding, saya ci. Si lo maw? Saya menmen si lo, saya ci. Tlawng ah tla saya le saya ci um si lo. "Nang Judah zirhtu saya ci." Judah zirhtu saya ci hnenah Bawi Jesuh in na pianthar a ṭul a ti si cun, kei le nang pianthar kan ṭul maw? Ṭul. Pahnihnak ah Nikodemas hi ṭhenhra ṭhenkhat hman hman te pa a si. Kan ṭhenhra ṭhenkhat kan hman maw? Kan hman maw? 10 ngah le 100, 100 ngah le 10, 1000 ngah le 100, 100000 ngah le 1000. Si maw? Si lo. 10. Kan hman maw? Paisa cu kan hman men ding nain. Nikodemas hi ziang tiang ṭhenhra ṭhenkhat a pe ti le, pusinan tiang a pe. Pusinan kan ti maw? Lai ṭong ziang si. Putanen. A hek in putanan. Pusinan. Kawl in cun pusinan. Si lo. Lai in putanen. Putanan. Kan Kawl ṭong cawn kha buai tha cu. Kawl pawl in tasik an ti, Laimi pawl in tacik. Sikpiat an ti, ka cikpiat an ti. Hi lo lo ti. Ha! Pusinan tiang a pek. Cu lo ziang si pek lai. Thir tla a pek. Cuih sin ziang si, khakhuan le thakser tiang a pek, thakser nan ti ve maw? Ar kan sawi, ar hang kan thlahmi, a hmui, hremhmui te, hremhmui maw? A tiang a pek. Kan i kan pek maw? Ti nunah cu ṭhenhra ṭhenkhat hman hman pemi Nikodemas hman Jesuh in na pianthar ṭul a ti cun, kei le nang ṭhenhra ṭhenkhat hman lomi hi pianthar kan ṭul. Zarh khat ah vei hnih rawl ul. A caan caan si la ko. Zarh khat ah vei hnih ringring rawl ul. Kan i zarh khat ah vei ziangzat rawl kan ul? Dah lo. Kum khat ah. A hrek mipa pawl ta cu nupi rawl bul hman in kawk lai. Nan rawl bul khal zan riah phamnak nen. Mah hman bul lo tek tek nupi rawl bul ṭen ṭo mi kawk pet thei lai lai hi. Pianthar kan ṭul maw? Ṭul. Anih hi, hi pa hi ziang a si lai ti le a nuncan ziaza ṭha. Kannih kan nuncan ziaza ṭha maw? Ṭha lo kan tam sawn. Ti. Nuncan ziaza ṭha pa hman pianthar. Cu lawng si lo, miandah ka rel zo. Semtirnak, suallatnak, puithiam hnaṭuan, mipum siarnak, dan pek salnak, baihan na zate mizapi hmai siar thei. Cu pa hman Bawi Jesuh na pianthar a ṭul a ti si cun, kei le nang kan ṭul maw? Kannih hian tu baihan kan ngah. A khai Bible catlang hman kha sangsal siar ding ti sehla, siapa nai pakhat hrawng ca in te ko ti ta ṭul ding. Ol lo men thei ti, a sangsal siar ding khan, ti lo maw? Siapa i thusimmi kha maw si? Oi, sunu zo, thei lo, ka thei lo, ti lo, tu sim ve, Moses! Jesuh nu rori Moses ti kawk bet lai maw? Ha? Kan Bible thei lo ya mak tuk cu. Si lo maw? Zei kuan ti so Pathian thu an simi, Peter nu an simi, hi Pathian thu maw la? A ya so a cu Jesuh le kei yang sai. Aw, si lo ve, Jesuh cu thinglamtah parah an vuak, an thawi, an khen i an that i, atu a ra sal ding, ra sal ngam awm lo lo, kan nuar lai an rak thawi na tung a ti. An zum in zum duh lo lo. Ani Judah ram si le kei Laimi yang sai an. Le rel duh sawn cu kan Laimi, kan Bible thei lo a nasa tuk yo. Ti lo maw? Bible hawl man le kan harsat lai ca tampi ti. Pian ti hoi kan khop ai. Hei, ka Bible ah ngah te um lo a ti. Nicodemus Bible thiam ngaingai, zirtu Farisee bawi, Judah pawl rinsan em em Bible thiam pa hman pianthar a ṭul si cun kei le nang kan ṭul maw? Ṭul nasa sawn aw, kan ṭul nasa sawn aw. Curuangah ka nolh ding, ka ṭawimi te hngilh hram hlah uh. Khui ram, khui hmun, khui tawk kan thlen khalah ziang kan tuah, ziang kan ṭuan, ziang kan ti khalah Pathian a pakhatnak si hram seh. Cu lo cun maw hlawhtlinnak timi a um taktak thei lo sawn kho. Cu lawng si lo, himi pa hi a nuncan a ṭha tuk. Farisee pawl hi maw a caan caan ziangtluk tiang an zuam ti le cu, ka mit ka men le fala tla ka hmu pang ding, ka duh pang ding i, ka inn tla ka hmu le ka daw pang ding an ti i, lamzin an feh tla hin mitmeng cuca lo in tangsin hin an feh ti si. An hmuh lo ruangah hmuhnak cu hlo pei maw na? Fala an hmuh lo ruangah an hmuhnak hlo pei maw? Tawk ta te hun thi lo ai le. Tio, hmuh lo ruangah hmuh lo ding sisehla, khua hmu lo pawl nupi an nei ding saw. Hmuh lo khal nei thei thotho si lo. Hmuh derdel si cuang lo. Kan hmuh lo khalah kan daw thei thotho si lo. Curuangah an zuam tu i tangsin in an um ringring i, an hmai vek tla i thisen a kai, a kai, a kai i, an hmai vek tla i a phaw hnu ti si. Cutiang an zuam. Bawipa Pathian in Israel mi, Judah mi pawl dan thukam 10 a pek i, Judah mi pawl an ṭhen, an ṭhen, an ṭhen i, fatete, fatete in 613 tiang Nicodemus a zate an ṭul tuk thei. Kan i zo, ṭhenhra ṭhenkhat ti vek hman kan tuah lo cu ti. Dan thukam 10 te kan thlun thei maw? Pakhat te nih mi dan thukam tuah. Dan thukam timi hi phun ziat an ṭhen? Phun hnih. Phun ziat an ṭhen? Phun hnih an ṭhen ti. Pakhatnak ziang si, Pathian lam thlun ding. Pali um. Pali um. Pakhatnak ziang si. Keimah siar lo Pathian. Keimah siar lo Pathian dang. Oh, Pathian dang kan ti lo pei maw, ko zawn mah te ngan le men uh. Pathian dang na biak lo pei ti. Kan bia maw? Pathian dang kan bia maw? Biak lo. Biak lo e? Biak e? Tul, pianthar kan ṭul taktak so aw. Kan sual dan hi zoh awla a mak ngai mi. Bible khalah lungawimi awipi awla riahsiatmi riahsiatpi uh ti si lo. Asile lungawimi awipi maw ol sawn, riahsiatmi riahsiatpi ol deuh? Ti le? Lungawimi awipi uhla riahsiatmi riahsiatpi uh, a ṭapmi ṭahpi uh ti tikah lungawimi va awipi maw ol deuh, riahsiatmi va riahsiatpi ol deuh? Lungawimi awipi ol deuh ti. Riahsiatmi riahsiatpi ol deuh ti aw. Riahsiatmi va riahsiatpi kha ol deuh. Lungawi lam cu thinlung lam awi thei lem lo an ti. A cang thei ti. Ṭhimnak bangah kan rualpi sungkhat, a nu le pa maw, sungkhat maw thi tikah kan va feh, mithi le kan va feh tikah an ṭah tikah ti, ṭah aw kan theih ve tein kan hnarno te ṭam i kan rak ṭap ol te so khaw. Si lo maw? Kei tla cu a dang ah ka tlan men cu. Mi ṭap thiam tuk pawl kiang tla khi ka um thei lo. Ṭap thiam lem lo cu poi lem lo nain ṭah thiam taktak um cu minung hi. Si lo maw? Ai, ṭah thiam taktak pawl kei an ṭap khi ka lungzur, ka hnarno te a ṭam. Tlan men ka duh. Si lo le, rak ṭahpi ol tuk. A ṭapmi, a riahsiatmi, riahsiatpi ol zet so khaw. Cunain tuih ti bang lungawimi awipi timi har zet. Kum 10 kan phi, ni tla an phi ve, anni ong kanni kan sung. Awi tuah in sawm lungawi thusim kan va feh. Kum 10 na ong lungawi kan ti nain kan thinlung te na thlir tuk si ding ti ve. Si lo maw? A awi ngaingai thei lo ding. Mizoram kan um hlanah, Tahan ah kan rak um i, vokpi kan zuat thei. Vokpi te tu ṭha ngaingai, a inn hman a din lo i, kiak cu. Vok inn nang ka tuah. Fa vun i ka lungawi tuk, zan tin ten thla ka vun cam. Aw, vokpi kan nei ding, fate kan nei ding, paian nei pei. Nei le biakinn ah cumi ka ret ding, cumi ka zuar ding, kan nei ka si man ding ka sa. Kan inn dunglam te ta vok fa vun ve. A zan khat a hring tlang. Ani 12 hring, kei pakhat. A pa lo hring tikah cu biakinn a ret cem. Kan inn te, kan inn dung te, kan kawhhran si 12 nei. Ka va leng i ka ka cun, "Nan vok nan nei maw, 12 rori nei, lungawi um tak si," ka ti, pakhat lawng si a, biakinn lawng ret a cem si ka ti. Ka lungawi thu ka va sim nain hin a awi maw? Si lo maw, minung thinlung ah? Si lo maw? Mi lungawi awipi har tak so khaw. Ka ti duhnak cu kan leng a awi nain, kan leng a hni nain, sunglam a hni ṭheu lo so. Cumi so Pathian thei. Kan sual zia hi. Nannih te nan si maw? Minung i an hmel hmuh rori, an hmel kan huatmi hmel um maw? A hmel ka fut zawn ti. A um maw? Sile, cumi pa maw sual sawi kanmah? Minung hmel huat ah cu huat aw. Pathian tuahmi hmel a sual thei lo, kanmah si sual. Atu na piangthar e ṭha zet. Kan Laimi i ruangrai ṭha, mitcak, minthang, Sui Cung ti khi nan thei lai. Tu na piangthar e maw sual nawn lo. Hi Pathian na simin teti khan in rualpi Pathian na ṭuan a ṭul i tu hi teti khan ke. A rak sual lai mak so. Mi e za, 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 za. Kei thawn na hmel ka hua. Hua mi te hua. Minung sual zia hi ti. A rak sual lai cu mei suak ko. Mi tlangval lan siam hmuai ra nih. I ṭi maw, i cu ṭi e. Pawpi maw ka si, ya ṭi. Ṭi maw, ṭi hlah, ya ṭi lo. Ṭi ka let hong, ṭi lo ka let hong. Hakha in Kalaymyo feh dingah hman lo ran to i Falam ah hotel ah rawl ei. Ei, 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 motor par a kai. Dawr neitu nu in, "Ka u nang ka rawl ei man in pe hrih lo bang. Rawl ei man pek man a duh tho." Zo si thong dil ding. Motor par kai suk ve. Tuan dik. Ka rel lo cun minung hi mi hmel tla kan hua ti, mi len tla kan hua ti aw, mi ṭhanso tla kan hua ti aw. Si lo maw? Curuangah minung kan thinlung hi a sual maw? A sual tu hi nate siar hnik aw. Jeremiah 17 fate 9 nai siar ta ding. Ziangruangah minung kan thinlung hi sual? Milai ih thinlung cu a Milai ih thinlung hi zo si thei thei. Ziang dang hmuahhmuah nan ziang a ti? Mi bum a hmang. A zer tu a ti. Zer kan ti ve maw? Kawl ah cun sin le a ti ti. A zer, a hawkhawl tuk, mi bum a hmang tuk. A natnak a betsiat tuk zo, damter ding a har ngaingai a ti. Cangah mi pakhat ah ramsa pawl hnalung ih awkah an nei lo. Ziangahtile an thinlung a thiang a ti. Minung hnalung ih awkah kan neihnak ziang ruangah tile kan thinlung a thiang lo ruangah a si. Kan minung zoh ve lo ri tla mi kan hua ding. He tak ngai lo, pei lo. A hmel ka hua. A minung kan sual. Minung thinlung hi zawn a thei thei ding. Ziang dang hmuahhmuah nan ziang a ti, mi bum a hmang. A hawkhawl tuk, a zer tuk a ti. An sawng kan thiam dan deuh. Curuangah minung zoh ding aw, piangthar kan ṭul so kho. Himi minung tisa sualpi hin Pathian ram a thleng thei lo. Proverb 27. Proverb Thufim 27, sak pe. Bawipa in ruahnak le Kan thinlung nen sin khui a sawm kan rel thei. Kanmah te kan tel keu keu si lo. Tuini ah piangthar bang tu kan um khal le kan piangthar le thar lo theitu zo si. Pathian si, pahnihnak ah si. Kanmah le kanmah kan thei aw ti. Cumi kan thinlung tu si kan rel ding. Piangthar maw ti thar ti kai ta te zum a nai lo kha. Khami thinlung bum thei cuang lo. Ti dah si ti. Cun, mian kha Rom kan siar ding kan ti kha kan siar ngah maw? Siar e. Aw, kan siar le Rom bung 5 ka ti tio. Bung 5, 12, 14 pawl kha a lang ding i, khatawk ah malte Rom 3:23nak te kan siar dawn ding pei. Kan zate in misual kan si ṭheh i Pathian sunlawinak kan co hai lo. Ha. Kan zate in misual kan si ṭheh i Pathian sunlawinak kha kan co ta nawn lo. Adam le Evi kha Eden hmuan ah taklawngpi an um nain an ning a zak maw? Zak lo. Ziangah? A nei hlan so ko maw ka rel? Sian a ṭha thei dan a nei hlan ah taklawngpi an ning zak thei maw? Ziang ruangah? Pathian sunlawinak a thuam ngai. A nei ve te le ning zak maw? Zak ci. Pathian sunlawinak in thuam lo cun maw ningzahnak in kan khat. Yo. Tuisun hi kan ning a zak zet hi. Tuisun ah Bawipa Pathian sunlawinak in thuam nawn lo ruangah so kan ning zak. Rom bung 5 cang 12. Sualnak cu mi pakhat ruangah leilung ah a ra i, cuih sualnak cun thihnak a thlenpi. Curuangah thihnak Thihnak cu mi hmuahhmuah hnenah a thleng, ziangahtile zozo khal an sual ṭheh. Zozo khal ziang a ti? An sual ṭheh. Zozo khal ti ah kei ka tel maw? Nang te na tel maw? Kan sual ṭheh nain kan sual dan a bang aw lo men. Si lo maw? Mi thusia relnak ah sualmi kan um ding, mi thawinak ah sualmi kan um ding, nunau lam ih sualmi kan um ding, mipa lam ih sualmi kan um ding, nu le pa lam ih sualmi kan um ding, biaknak lam ih sualmi kan um ding, firnak lam ih sualmi kan um ding, thuphan kannak sualmi kan um ding. Kan sual dan lawng cu a bang aw lo ding nain kan zaten zozo khal an sual ṭheh a si. 14nak. 5:14. Muithlam a si. Adam bangtuk ih an sual ve lo hmanah ziang a ti? Annih khal sual in a uk thotho a ti si lo maw? Curuangah nang le kei Adam bangtuk ih Pathian thu el ih Pathian thu ngai lo ih a sualmi cu kan si lo nain sual in in uk thotho a ti. 6:23. Ziangahtile sualnak ih hlawhman cu thihnak a si. Sikhalsehla Pathian ih laksawng cu kan Bawipa Khrih Jesuh thawn kan pehzom awknak thawngin kumkhua nunnak a si. Kan nazi te nai maw? Saam 14:1, 3nak kan zoh ding pei himi, 53:1 kha a bang awmi si ruangah pakhat lawng kan siar men ding. A bang awmi si. 14:1 in 3 tiang, asilole 53:1 in 3 tiang. Cun a thinlung Pathian um lo an ti. Milai cu an siat a si. Nisin zan tampi a tuah, thil ṭha a tuahtu pakhat hman an um lo. Minung lakah fimnak a neitu le Pathian a aw ih a biatu an um maw ti kan thei. Mi aa cun an thinlung in Pathian um lo a ti, ti si lo. Asile kannih mi aa kan timi hi Pathian mi aa ti pei maw? Minung mifim kan timi te Pathian mifim ti pei maw? Cuang lo. Bawi Jesuh hrangih leilung tang kum 14 thawng a rak tla dahmi Richard Wurmbrand an timi pa kha leilung tang a so kum 14 thawng tla. A ca nan siar ko ding. Khami pa hi kum 25 a ti ah an ram ih milian company pa in sinpi si lo, zo milian pa si lo. Sabina timi nupi a ṭhi ih fate an neih hlanah TB nat a ngah. Richard Wurmbrand. TB nat timi mangpang thla ve. Sa nu le ka TB. Rawl thaw ziang cu ei khal le thau nei lo si TB hi. Awi to cun ngor nat. Tawl rero TB nat cun a khur a na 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 ngai mi kha cu sizung ah thi dingin sibawi pawl le a nupi in a ṭap, a hringtu a nu in a ṭap. A nupi in, "Kan pa, naute man kan nei hrih ual lo, thi hrih hlah, ka can cu." A nu in, "Ka fa, poi tuk aw, no lai te ai tin man can san ding. Na company pawl te kan run buaipi thei ding ual lo," a ti a ṭap. Anih communist ram cu Pathian a um lo timi hi annih zummi si. Richard Wurmbrand hi tin thla a cam. A nupi in a ṭap ih, a nu in a ṭap ih, a beidong tuk in thla a cam. Maw Khristian pawl ih Pathian, na um lo ti ka lo zum. Na um lo lawlaw ti ka lo thei. Na um pang le ka parah rung phuang aw suak ha maw? Pathian a TB nat cu mit hnawm lak vekin a run laksak ih a dam vuar hi Khristian ah a lut. A nupi lut ih. Nunau lunghak cing men hi maw? Keng kereu lungtawn a hak sawn. Keng kereu nan ti maw? Kawngkrek an ti. He lungpi lung a kai bik a kai. Bicycle zo an nupa bicycle an bung zo. Bicycle zo thlu in dawr khat an lut ih coffee an in. Coffee an in thlu hnuah a pasal in, "Satina, rak tin sung aw. Nangte khui na feh ding, phala ka leng ding," tiah ti le. "Rak tin aw," tiah ti le, ti hlah, "Phala ka leng ding," tiah ti le. "Phala ka leng ding, tin aw." Ritsan um ran na ningzak lo. Nangmah cu a nungmi Pathian Khristian ka si na ti, Jesuh ka zum na ti. Na nupi keimah ih hmai rori ah maw phala ka leng ding na ti, na ningzak lo ma? Sabina, ka lo duhdawt tuk ruangah ka Baibal le ka khawmnak hnipuan thawn yuksin ka lo thlun. In duhdawt ve si le tuizan zan khatte cu biakinn ah in thlun he. A nupi ta kawr ve a si ngai ah. Hu hi thiam lo lawmmam dai ṭha lo e, tuan ka zan khatte cu va thlun ve te a ti. A zan khat cu mi va khawm zan ah an pastor pa ih thusimnak in a nupi tiang kha ka rel. Khalam thu kha ka rel tummi si lo. Richard Ramran ziang tel kong ti le, hlanlai ahcun milian aa tak a si. Richard Ramran aa maw? Aa lo. Ziangruangah milian aa tak a si a ti? Pathian um lo rak ti duh ta pa a si ruangah, Pathian um lo ti tu Baibal in mi aa a ti ruangah milian aa tak a si ruangah. Curuangah tuisun ni ah Pathian um lo kan ti pang a si ahcun leilung tlun ih Falam lam ih tui mi aa kan timi pawl hman kan aa sawn. Ka thei dan si le pa siat ah cu ziang paisa mi a dil, dil, dil ih a ngahmi paisa kha an khua ah a tlung ih a nu a va pe ṭheu an ti. Pa siat tuk lo kan va tam awm ti. Kan i paisa hawl, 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 nu le pa ap kan um maw? Keimah hlawh mi te mi pai. A cu sim lo, nu le pa thil in lei mi hmanh ah a kir mi hmanh kan pai, in dil le kan pe, in dil lo le puak u ah kan. Pa siat tuk lo hi kan tam awm e. Mirang pawl in innsungsang damiah pathum um an ti, ingdun damiah an ti pathum. Pakhatnak ah headset an ti. Caan tu cu headset san si nawn. Headset khal ka phu nawn lo ke. Ka neih pawl khan phuan cuang lo an ret ning. Headset hi damiah an ti cu ziang ah. Battery ṭhatnak cun a damiah thei lem lo ding nain kan i lai lam cun battery u tu nung si cu. Battery u nei lo pawl a dat khel an tuah ti. A dat khel pawl le khaw a ziang cu ca daih lo ti aw. Pek khui le a thar thar lei ring in thul phuan bang le kan ngai pai lo ti aw. Headset le ngah lam maw tam deuh cem lam? Cem lam lawnglawng cu ruang innsungsang damiah an ti amah tuahtu pawl in Mirang pawl. Curuangah headset kan neih lo khal le poi lo, kan inn tiang ah ṭha nei ngai si la tawk. An phuan mi ngai men si la. Pahnihnak ah innsungsang damiah an timi cu camera. Mi zuknak. Neih le lungawi ding, neih lo khal le poi lo, damiah an ti. Camera hi damiah si thei ding maw? Si thei maw? Si thei so khaw. A hme le ol tuk. Uico sual a lai het nen. Mi tawi vak thlawh thlawh het nen. I run zuk ve aw ti het nen. Het, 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 het. Vun khawl ah paisa tampi cem ti. Rualpi nga ngai paisa dil ding le ai so. A lak a pek ding le kholh man cem. Lamen. Lamen. Pakhat hnu pakhat lamen, lamen, lamen. A rak cem tuk camera. Sipuai lawlaw ih camera zaih lawlaw ahcun a lian thei nain neih men men ding ahcun damiah pakhat a si an ti. A nei pawl kha Zaih lo nak ti dah strong lo e. Ka ṭhen sang ta. Chan mi ei se so hem lai. Ei se. Atu lai lo na computer sung a ret thiang thiang si put lo khalah. In zaihmi kha suak hi lo maw ti computer ka ret. Ka rualpa in, nu le pa he kha ziang ah saw sakuh bang i tawhbawl an pai ringring. Laimi hi ta i pai hna ti aw, hngawng i orh hna ti aw. Hrekkhat kan pi le pawl tla cu kawt ang ang ki sungah khin a zit te an tuah i tawn ve le zit te an tuah sung lang in. Ziang ah tawn pai ring. Thil lang an ti si la, fale so koi ti. Fale so koi ti. Curuangah kan piangthar lo i Pathian thu dawi kan nun lo ahcun nu le pa kan fate hi in ṭih thei so ko. Innsungsang damiah kan cang thei so. Kan pi le kan pu san lai hmuah maw, Pathian hman rak thei lo pi rori cu lo a thla kha an riah hman ah maw, an sangka hi vok a rak lut pang ding, ar a lut pang ding an ti, an hren men i caan chingpi an nen men so kho. Tulai maw khawm sung khalah amah khan tawk tang ṭet ṭet. Kan i rauhan nan dal ti ti rak tang tuk. Sualnak tuah dah lomi a thiang a thiang te Bawipa tangkatu vancungmi pawl hman a maimai ka an thianghlim taktak ding maw si ti lakah kan i minung kan thianghlim taktak pei maw? Thianghlim taktak thei lo. Curuangah a tawi zawng kan rel le cu ziang ṭul ti le cu pianthar kan ṭul. Tuini ah misual kan si tuk. Ka nolh ding kan sual dan a bang aw lo men. Kan sual tuk. Ti. Samuel bu khatnak a tumpi 2 a fate 6 te. Bawipa in a thihter i nunnak a pe sal. Mithi sungah a thlenter hna i a thimi pawl tla a nunter sal. Hi Baibal in Bawipa hi a duh le in nungter theitu si, a duh le in thihter theitu si, a duh le mithi khua in thlenter theitu si, cui mithi khua khal in luatter theitu amah a si. Curuangah himi Baibal kan hmuh in ziang um ti le Bawipa ih kut ah kan nunnak a um ti a fiang. Kan thi lai ding ti aw. Ziang tikah kan thi ding kan thei lo. Khuitawk ah kan thi ding kan thei lo. Ziang deuh pumsa in kan thi ding ti kan thei lo. Asinain kan theihmi cio si, kan thi lai ding ti kan thei. Mate tumpi 10 a fate 28nak kha kan siar ding pei. Duhnun nun thei hlah khaw. Keimah ngai cun ka hmu lo nain an simmi Laitlang ah pakhat ummi cu ziang si ti le, pakhat pa kha a na ringring, a ngor ringring tikah a beidong tuk lawmmam i, nun man ka nei nawn lo e, tiah a tupa te kha zinan lang khat a leiter a ti. Zinan kan ti maw? Lai ṭong cun zimen. Puansi, phayuk lung kan ti maw? Phayuk lung khi hi puan rim sia lo le remi hi hlum ta leiter. Phayuk lung hlum hra kha a khai ruap, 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 ruap a khai. Zinan lang khat puk, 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 puk in thi sawn ning nun man ka nei lo a ti in thi ding in ti. A sung a tuk ciammam i, a luak ciammam i, a natnak muahmuah suak thluh a dam e. Minung in thi mui si ei nung ta lu so ko. Cawm pang hlah maw? Amah na bang lo cu na luan ding. Kan thih ni le khua khalah pastor pawl i lungawi te i sermon nak an nei, thla an cam a thawt i, thlazet i in phum theinak dingah kan pianthar ṭul kan dam lai ah. Dam lai ah piang i piangthar lo, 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 thih hnuah le pastor pawl le hell ram ta le kan ti ngam lo. Nu le pa hmaisawng ah vanram ah a cawl kan hei ti. A cawl kan timi le hell ram ah rak lok tal men thei i. Curuangah mithi sia tang nawn in piangthar lo thih ni hi pastor pawl thuphanter ni a ti. kan thih hlanah kan pianthar thu so. Kan pianthar a si cun kan thih ni le khua khal hlasak a nuam, thusim khal a nuam, thlacam dan khal a nuam. Minung cu zokhal voikhat thi ding kan si. Hitawkah ramsa thaw neimi hmuahhmuah le minung nunnak ih a suak lam le a lut lam hi Pathian kut ah um a ti ruangah kan nunnak hi kanmah ih ta a si lo ruangah caan tawite kan nundam sungah kan pianthar thu so. Kan thi oi tuk so. Tui san tla zo te ko kan san sia. Kan pupa san lai cun a ngaingai cun tualleng nauhak an thi si le hmailam ih fala lai dingmi, tlangval lai dingmi, kan khua le kan ram hruaitu ding a thi va na lawmmam ve aw an ti ih an khua pumpuluk an rak ṭah. Fala ṭhat lai le tlangval ṭhat lai an thi si le va poi lawmmam ve, par ṭhat lai a fala nu a thi, tlangval pa a thi an ti ih an khua zaten riahsiat a thla thla an rak ṭah. Pitar le putar thi si le aw a caan kim bual an ti, an riahsiatnak a leng. Ram tinkim, khua tinkim ih khaan lung khi va zoh awla kum 50 tang so khua tampi te. Kum 30, kum 40 deuh. Tuisan ahcun mino tla ih thi awl tuk so kho. Nauhak tete tla ih thi awl tuk so kho. Puarthau ding kan si lo, hngal ding kan si lo, hna ngam menmen ding kan si lo. Jesuh nei te ih mi piangthar tla ih thi hi leilung tlunah poimawh so kho. Ziangah? Mate 16:26 ah minung pakhat in leilung pumpuluk cothlut a ta si khal sehla a thlarau nunnak a sun ahcun ziang so ṭhathnemnak um? A thlarau nunnak hi ziang in si a lei thei ding, a lei thei nawn lo ding. Kan thlarau nunnak a thupi. Kei ka ti ṭheu. Mi ram le midang ram ai cun kannih Laimi cu kan pianthar a ṭul hleice ka ti. Ziangah? Mi ram cu an ram a cangkang ih, an ram a nuam ih, ei in a thaw ih, tlanlen a nuam ih, zoh ding khal a tam ih, tuah ding khal a tam ih, hman ding khal a tam ih, leilung tlun ih duhtawk an nun khalah an thih hnu ziang harsatnak an va thlen khalah, hell ram an va tlak khalah an dam sung an nuam ti aw. Kannih Laimi leilung tlunah le kan harsa, kan farah, kan rethei. Cuih thih hnu ih kumkhua harsatnak ding te cu a na tuk lo sawm. Ka rualpa in Mirang pawl te hell ram an tlak khal le poi sawm. Zu thaw thawn in ih, sa thaw thawn ei, rawl thaw thawn ei, an nun a nuam tuk, hell ram an tlak khal le poi lo, khi leilung tlun khal an dam. Kannih Laimi kan pian a ṭul. Zu kan in khal le nuhmei zu reu. Pahnat sia rawi cop le dawm sia rawi cop. A hmeh ding hman ih sa um lo, kha suan sa le thiang khom. Kan luakmi hman uico hman e. Mirang cu ka rel ta mi ka theihmi cu Korea ram ah ka feh i a ti. Ka kha tung an uar tuk a ti. Tu Malaysia ta an uar si lo, mei mang khom kan ta kha tung si lo an man. An rel lo a ti. Mang ol tete nan tuah i a siat le ko hnawm puan ret ni. Kannih maw kan nauhak ai hmang thawngtu tiang um lai. A kiak khal le kan pe. A tlun te khal le kan bel. Mirang cu ka kha tung ruang tuk i khuitawk ah kan thi ding ti kan thei lo. Ziang vekin kan thi ding ti kan thei lo ti. Kan nundam sung Bawipa ih kan nunnak in hman sung te hi kan pianthar a ṭul hrim. Kan pianthar a si cun khui ram kan thlen khalah, khuitawk hmun kan um khalah, ziang kan tuah, ziang kan ṭuan khalah, lei kan taksa nunnak a cem khalah kan thlarau Bawipa hnenah thlen ding ruangah kan ram thei kan tuah. Kan ko seh a, kan ram thei Bawipa hnenah si le, Fala Lydia Mawi in camnak hi. Just one glimpse of you.